Antes de empezar, te recomiendo que te suscribas a mi canal para recibir más contenido, apretando el botón de suscripción. También activa la campanita para que recibas todas las notificaciones. Muchas gracias, esto me ayudará para seguir mejorando. El universo, el gran vasto universo. Existen cosas inimaginables por investigar. Por ejemplo, en el universo existe el sonido y es algo impresionante. Hay muchas cosas afuera por descubrir, afuera de nuestro mundo. Es por eso que prepárate muy bien, porque hoy presentaremos el escalofriante sonido de los planetas del sistema solar. Para captar el sonido en el universo se necesita una máquina especial llamada la sonda Voyager. Esta sonda baja la frecuencia a las vibraciones del espacio para que pueda ser escuchado por el oído humano. Por ejemplo, si pudiéramos escuchar estas vibraciones sin necesidad de aparatos, la Tierra sonaría así. El sonido de 35,000 millones de personas caminando, hablando, nada raro para un planeta lleno de vida y sobrepoblado. Pero los planetas que no tienen vida, ni carros, ni una sola fábrica, ni nadie que haga ruido, son más estruendosos que la misma Tierra. En el puesto número 5 tenemos a Saturno, un coloso increíble, gigantesco y caliente. El sonido de la roca chocando en sus anillos, algunos más pequeños que un grano de sal y otros más grandes que estadios de fútbol. En el puesto número 4 tenemos a Miranda, que tiene un sonido verdaderamente más estruendoso que planetas enteros. El sonido es parecido a mares lunares. Nadie sabe si es cierta porque suena así. En el puesto número 3 tenemos al cometa 78P, que tiene un extraño sonido melódico, parecido a una melodía. Todos los sonidos que habían escuchado eran aleatorios, algunos más graves, otros más altos. Algunas teorías conspirativas dicen que probablemente es un mensaje extraterrestre. Nadie supo, porque al final este cometa se terminó perdiendo en la infinidad del espacio. En el puesto número 2 tenemos la gran tormenta en Júpiter. Allí, cada 5,000 años, ocurre una tormenta colosa, más grande que nuestro propio planeta, y se puede escuchar desde el espacio, y puede ver cuando se cambia su forma. De hecho, los rayos son tan estruendosos que posiblemente aniquilaría a todo el planeta completo. En el puesto número 1 tenemos a una estrella que está ubicada a 300,000 años luz de la Tierra. Esta constantemente es alimentada, pues hay una estrella al lado suyo. Y obtiene una masa muy pesada, a 300,000 rocas cada día. Este es el agujero negro más pesado.
el sonido de este gran coloso alimentándose para ser más grande